Kedamtang Jakhong niphai 17 arni adap porphai 11 ra chitim malom pen NH 39 akung PWD IB Lahorijan along businessman, traders lapen senior citizen atum pen chethan chimum amei kepadopon. Sonsi mei charipon Bipul Tisso GLBC meiphu lapen meithepi chunbang Sarsing Teron ahin pensi jaipon. Adunthu aluhi sarpo aman pen Nitul Saikia, OC Khatkhati PS, manpeng aluhi Taxation Department pen Sarpangri Ronghang, Inspector of Taxation Birti Beypi, Sarbong Tokbi lapen ari sangho atum chetongdun. Hira Chetri, SGB Bijoy Teron, Advisor anparta manpeng kedo kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Mei along jasemet Greater Lahorijan Bazar along kangthir-et pen kedo thekji aphan kachetongdun aluhi atum pen than pachini tekang. Hithi arui pen arnisi apharman mate urmi arni porphai 2 an kulat do-an kanghap-etji aphan cheparaiponlo. Lapen kenangsot emergency service, medical, water supply and gas heihui do-an ke ingkirponpe pusi thanponthu. Bangso angbong pen kangthir arni komatne jongsi GLBC alam patepekle pute kulatso atum ihum tangka 500 an adai pinangpo. Lapen kulat kethe atum an ihum pen tangka 10,000 an adai tunangpo pusi chedonsar pen lamthe cheraiponlo. Law and Order mate Khatkhati OC Nitul Saikia pen lamthe kejaipon ateng ke Lahorijan angkang chojor cholang ahin mate kulat kebi mesen ingsamjin pen kedo kethakpon thekji aphan business an ke Greater Lahorijan Bazar Committee atum ahin pensi lam chariponpo. Lapen anparta jasemet law and order anat ahin kopisi keklem kacherapdun nangjima ajo phirlo anta nangbirta lote nangcherapdunpo pusi thanpon. Lapen halapu KAAC Taxation Department atum ahin mate Sarpangri Ronghang, Inspector of Tax pen business keklem atum setame apor ateng pen professional tax, trade license heihui ke renewal chekuriponver nangji. Lapen anparta komatne jongsi kulat kebi pen trade license, P-tax heihui ke prapjin pen apply ponvek nangji pusi than. News report, KTV News.